أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагас ГӀабдуллагь ибн МасгӀудасан, разияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадис буго. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «وإياكم», нуж цӀунейила, «ومحقرات الذنوب», дол мунагьал хӀакъир гьариялдаса. Мунагьал хӀакъир гьари щиб, диналъул вацал? Мунагьал хӀакъир гьаби буго, нилъеца гьабулеб мунагь сан гьабичӀогон те, гьеб щибила букӀунебила абураб. Цинги гьединаб жоялъухъ жинде щибила букӀинеб. Гьедин цо жо сан гьабичӀогон те, гьелдаса цӀунайилан аварагас нилъеде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна. Гьелила чиясде данделъулила гьедин мунагьалила буго, доз дов мунагьаца дов чи гьалак гьавулила, гӀемерлъунха. Гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьезие мисалги гьабун буго, мисалги бачун буго гьезие. Гьеб бугила цо ракьалде цо халкъ рещтӀараб мехалъ, гӀадамал рещтӀараб мехалъ, дозие цо заралалъе цо гӀучӀ босун вачӀунила цояв. Цойгияс цойги гӀучӀ бачӀунила, цойгияс цойги гӀучӀ бачӀунила. Ва гӀемераца гӀисинал гӀучӀал рачӀараб мехалъ гъолдалъун кӀудияб цӀад лъунила. Гьедилан нилъеца тӀатӀала рехула бугонани, диналъул вацал, дол мунагьалги нилъее зарал гьабулеб даражаялде рахуна дол гӀисинал мунагьал. Нилъеца гӀисиналилаги абун сан гьаруларо дол, амма дол нилъедаго лъачӀогон чӀахӀиял гӀун ратизе рес букӀуна дозул. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абула буго, гьаб хӀадисги буго Аби СагӀид ал-Худриясдасан бицараб, разияллагьу гӀангьу, Аллагьасила кафурчиясде, куфруялда хварав чиясде хабалъ тӀаде тӀамулила 99 борохь, тиннинила абула борохь, хобалда жаниб тӀаде тӀамулеб борохь буго доб. Долъ досда хӀанчӀулаги букӀунила досда, долъ дов тӀутӀулаги вукӀунила къиямасеб къо чӀезегӀан. Кафурчиясде тӀаде тӀамулеб жо буго доб, 99 додинаб борохь. Гьадабаса цохӀо борохьалъила ракьалде тӀаде хӀухьел гьунанила, гьаб ракьалда тӀад гӀурччинлъи бижинароанила тӀокӀаб, додагӀанги, кин абилеб, кутакаб жо хадуб Аллагьас тӀаде тӀамураб жо, дозулъа цоялъха. Имам Гъазалияс абулаб буго, рахӀимагьуллагь, ИхӀяалда, гьелдасан гьеб хасаб, гьеб гӀажаб, гьеб количество букӀунин 99, гьеб нилъеца гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гурила доб. Щайин абунани доб гьабураб количество доб борхьазул, цинги гьадал ругила чиясда гъорлъ рукӀунел какарал тӀабигӀат гьада рекъон. Гьеб букӀа гьесул чӀухӀи букӀа гьеб, рияъ букӀа гьеб, хӀасад букӀа гьеб, гьелдаго релълъун гьесул гьеб къарумлъи букӀа. Кинаб букӀананиги чиясул тӀабигӀат, долда рекъонха досде дол тӀаде тӀамулел. ХӀасадаби букӀа, рекӀкӀаби букӀа, рикӀкӀун лъунарел киналниги сифаталха, квешал сифатал. Дов кафурчиясул дол сифатал камилал рукӀуна киналго. 99 сифат квешаб, довда куфруялда хун вугелъул дов, досда доб 99-алдаго рекъон гӀакъуба кьола досие. Амма илан абунани, дов бусурманчиясул, цинги дов хвараб мехалъ, досул дол сифатал кинал лъикӀ хӀалтӀулел ратанани, квешал сифатал. Квешал сифат, мисалалъе, цӀикӀкӀун хӀасад бугев чи ватанани, досие доб хӀасадалда рекъараб букӀина доба доб тӀаде тӀамулеб доб борохь. Досул чӀухӀи батанани, долда рекъараб букӀина досие. ХӀатта досул доб чӀухӀи дагьаб батанани, доб цо гьитӀинаб, цо скорпионалъ хӀанчӀараб гӀадинаб, гъолда рекъараб, жиндир бугеб гӀамалалда рекъараб жо тӀаде тӀамулила досде. Хал гьабе, диналъул вацал. Нилъеца гьитӀинабила толеб жо. Мисалалъе, нилъеца гьаб заманалда сан гьабулареб жо буго гӀемерисеб рияъ чияс, показуха гьаби. Гьаб щибила букӀунебилавла. ГьитӀинаб жо, мисалалъе босанани, чиясул нияталъухъ хал гьабун, ретӀараб ратӀлидалъун гъосул рияъ букӀинеги рес буго, ретӀараб ратӀлидалъун гъосул Аллагьасе гӀололъунила абураб ниятги букӀине рес буго. Цо-цо чияс мисал бачунабго нилъеца ратӀлидасан, цо гьитӀихӀинаб цо фирмаялъул знак хъван букӀуна гьаниб, гьагъаб жо сабаблъун кьола букӀуна ратӀлихъ бугеб гӀарац. Вообще кьолеб, диналъул вацал, рияъ абизе. Гъосие гъоб ретӀел ретӀиялъухъ Аллагьасул рахъалъан бугеб жо буго цохӀо, кин абилеб, наказание, тӀокӀаб жо гьечӀо гъосие. Гъолдаго рекъон, диналъул вацал, рукъалъул магӀишат букӀа, гьабулеб хӀалтӀи букӀа, кинабниги пиша гъолда релълъун букӀуна. Гьелъ, диналъул вацал, доб хобалда жандир нилъ лъезе руго, нилъ лъолеб бакӀалъе нилъеца ккола цӀодорлъи гьабизе. Бищун чиясда хӀинкъулеб жого бугила гьадал гӀисинал мунагьал хӀакъир гьари, цо сан гьабичӀогон тей. Щайин абунани, доб кӀудияб мунагь гьабунани, чияс зина гьабуна, цинги гӀаракъи гьекъана, цо гъолда релълъун квешлъи гьабуна, досда доб кӀодо бихьулила. Гьадаб кӀодо бихьиялъ, дос долдаса тавбу гьабулила, дов долдаса вуссунила. Амма доб гьитӀинаб мунагь, мисалалъе, гьаб заманалда нилъер билълъун бугеб жо, тамахьо цӀалев чиясила, мисалалъе, дос долдаса тавбу гьабуларо. Щай дос долдаса тавбу гьабулареб? Дов вуго, гьаб гьитӀинаб жо бугила, щибила жинде гьабилебилан абун. Гьелъ досие долъухъ доб чилпи бакӀарараб гӀадлан бакӀарун, доб ахираталда дов вухӀизе гӀураб даражаялъул жо батулеб доба. Доб дуниялалъул рокъоб доб гьитӀинаб жо букӀананиги, доб ахираталъул рокъоб досие кӀудияб гӀун батулеб доб. Гьезул мисалги бачуна буго, цо чи вукӀуна, мисалалъе, гъалбацӀ тӀаде кӀанцӀула бугонани, дов гъалбацӀалдаса хвасарлъизе рес букӀуна досул, бокьараб хӀила гьабун, бокьараб жо гьабун. Амма долдаса хадуб цинги цо 50 хъомор гӀандинаб жо батанани, доб сан гьабичӀогон тола дос, эс жинде щибин гьабилевилан абун. Дос тӀутӀула дов цинги. Додилан рукӀуна, диналъул вацал, мунагьал, нилъеца сан гьаричӀонани. Доб кӀудияб мунагь хӀакъираб букӀуна, нилъеца тавбу гьабунани. Нилъ кӀудияб мунагьалдаса руссанани буго доб хӀакъираб жо. Амма гьитӀинаб мунагьалда даимлъанани, гьеб лъугьуна кӀудияблъун. Щайин абунани, нилъеда лъалеб жо буго, загьру борхьил кигӀан гьитӀинаб букӀаниги долъ чи чӀвала бигьаго. Гьададилан чӀвала мунагьалъ чи жиб гьитӀинаб бугонаниги. Нилъеда доб гьитӀинаблъун бихьизе бегьуларо. Доб гьитӀинаб мунагьалъе цойги мисал бачун буго, доб бугила сив гӀадинаб жо, нилъеца абула цӀадул сив, терти кесекха гьитӀинаб жо. Доб терти кесек нилъеца реханани, долда кӀола росо бухӀизе, цоалдасан цо цӀа бахун, долда кӀола город бухӀизе, долдасан цӀаги ккун кӀола кӀудияб зарал гьабизе, долъул миллат гьабичӀонани, нилъеца кколедухъ доб свинни гьабичӀонани, сан гьабичӀогон танани, долъ рухӀула рохьалъул нус-нус гектаралги рухӀула доб гьитӀихӀинаб тереталъ. Гьададиланго, диналъул вацал, доб мунагь, нилъеца гьабураб жо, нилъеда доб гьитӀинаб жойила ккезе бегьуларо. ГьитӀинаб букӀананиги, гьадалдаса тавбуги ккола гьабизе, гьадалдалъун нилъ Аллагьасде руссинеги ккола, нилъеда тӀаса лъугьайилан абун. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم». Нужеца гьеб рикӀкӀунеб бугинха гьитӀинаб жойилан абун, амма гьеб Аллагьасда аскӀоб цӀакъ кӀудияб жо бугила гьеб. Нужеца рикӀкӀунеб бугила гъоб. Нужеца щиб, диналъул вацал, мадугьалас гуро, гъос гуро, нилъеца рикӀкӀунеб буго гьитӀинаб жолъун. Гъибат гьабула чияс, бугьтан гьабула чияс, гьаб заманалда чиясул ракӀ лъукъи буго чиясе бигьаяб жо. Гьагъадилан чиясул ракӀги лъукъун, гьебцин гьитӀинаб мунагьлъун рикӀкӀунеб буго нилъеца. На самом деле, чиясул ракӀ хвезаби чӀахӀиял мунагьаздасан буго. Бусурман чиясул ракӀ лъукъи. Нилъеца къое чан чиясул ракӀ лъукъула бугеб, диналъул вацал? Нилъеца ракӀ лъукъичӀеб къо букӀуна, нилъер цояца квеш ракӀ лъукъараб мехалъ регӀичӀого. ХутӀараб мехалъ нилъ регӀун рукӀуна. Гьединан, диналъул вацал, нилъецаго гьабулеб жоялъул анализ гьабизе ккола, жакъа жинца щибда гьабуна, жиндасан кканада мунагь. Вегизе вахунеб мехалъ гьабе анализ, гъурщ щазе анализ гьабулеб гӀадилан, гьеб мехалъ чиясда лъала жинца щиб гьабула бугеб. Рукъ бала вукӀуна чи, рукъ балаго хасаб тетрадь букӀуна, хъвала жинца щиб босараб, жинца щиб расход гьабураб. ХӀалтӀухъанасе щиб кьезе кколеб, гъосул гъоб ахиралда гъоб рукъалъул баккизе ккола определённый жо, хӀалтӀи. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, гъоб рукъ балел чагӀи, гъоб сахаб организация нилъеца гӀуцӀараб, гъодинаб жо буго нилъер къаркъала. Рукъ балел чагӀи руго нилъ. Материал буго нилъеда цебе лъун, гӀибадатила абураб. Гьаб гӀибадатила абураб материалалъул нилъеца гӀуцӀизе ккола буго доб ахираталда нилъ жанире лъугьинебги рукъ. Гьанчи гьаб материал жихӀибгоги тун, нилъ руссуна руго гъоре, гьезего гьечӀеб жо гьабизе. Нилъер хасало щиб хӀал букӀине бугеб? Гьагъадин хутӀизе руго ахираталда, диналъул вацал, гьаб нилъее кьураб жо кколедухъ хӀалтӀизе гьабичӀонани. Нилъеда Аллагьас цебе лъун буго босейилаги абун, нилъеца босула гьечӀо. Доб хасалихъе къов рукъалъул хазяин рукъ гьечӀогун хутӀулев гӀадилан, гьедилан хутӀизе руго, диналъул вацал. Доб материал хӀалтӀизабунгуртӀиялде тӀаде, диналъул вацал, доб нилъее кьураб материал хӀалтӀизабизе кколарила доказатги гьабула буго, бегьуларила хӀалтӀизабизейила чӀаралги руго, гьелдалъун хвасарлъиги тӀалаб гьабула буго нилъеца. Гьедин хвасарлъулел ратани гӀамал гьабизе кколаха. Гьединал чагӀазул мисал буго цойги бачунани, инсуца тола буго васасе, гъосул сахлъиги цӀунизе, цинги гъосие къварагӀараб жоялъе хӀалтӀизабизе 1000 динар нахъе. Гьанчи доб 1000 динар буго гьасие рукъалъе, магӀишаталъе тараб жо, дос долъ 1000 динаралде босула буго дос 1000 борохьги, 1000 скорпионги, гьадаб сахабго жиндаго сверунго биччан абула буго дос, гьаб бугила доб жиндие инсуца тараб жо. Кколелъубе хӀалтӀизабуларого, бетӀер хӀалтӀуларого, малъа-рахъги гӀенеккуларого. Нилъеца гьедиланги гьабун, кигӀан заман хвезе гьабула бугеб гӀадада, диналъул вацал, доб къварагӀел гьечӀеб жоялда сверун лъун. Нилъ щай доб тӀутӀ гӀадин рукӀине кколел, балканалда киб балкан батаниги, балканалда сверун лъугьунеб тӀутӀ гӀадилан. ТӀутӀалъулги буго къаркъала гьитӀинаб, наялъулги буго къаркъала кӀудияб. Най гӀадин щай рукӀине бегьуларел, доб наялъул гьабулеб хӀалтӀиги бацӀцӀадаб, долъ кьолеб гьоцӀоги бацӀцӀадаб, доб кванан хадусалалъ доб гьацӀал нилъее букӀунеб лъикӀаб кин асарги бацӀцӀадаб. Додин щай нилъ рукӀине бегьуларел? Доб най сверулеб бакӀ буго, диналъул вацал, бацӀцӀадаб тӀегь. Додинаб жо буго, диналъул вацал, ахираталъул гӀамал, сверун сверанани нилъ. СверичӀонани, доб тӀотӀол мисалалда хутӀула, доб тӀутӀ ккаралъуре ккезеги ккела хацинги. Гьединго доб чияс мунагь гьабунани, нилъеда ккоге, диналъул вацал, доб дуниялалъул рокъоб нилъее гьадингойин хутӀулебила. Гьадаб жо буго чиясул рикъзи нахъ чӀвалеб жо. Чиясде мискинлъи тӀаде тӀамулеб жо, мунагь гьаби. Гьелъ чияс жинде тӀаде цо балагь бачӀанани, гьадасда лъай жиндир мунагьалъ тӀаде бачӀараб жо букӀин доб, цойги жоялъ тӀаде бачӀараб жо гуро доб. Гьединго дол нилъеца гӀисинал мунагьада нилъ даимлъула ругонани, долъул цойги кутакалда ищун хӀинкъизе ккараб жо буго, диналъул вацал, ахир мекъса ккей. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунеги. Щайин абунани, доб мунагьалда даимав чи, нилъеца гӀемер бицунеб жо буго, диналъул вацал, доб рухӀ бахъулеб мехалъ, доб илбис бачӀунила аскобе, лъинги босун, лъин гьекъейила цӀорораб, цинги дов Аллагь гьечӀилаги абейила, отказ абейилеб иман-исламалдаса. Гьедин бачӀанани, гъов чиясда лъайила гъоб илбис букӀин. Гьедин бачӀанани. Амма гъоб илбис бачӀине рес гьечӀеби гьасие тамахьоги босун. Гьекъолев чиясда цебе бачӀине гьечӀеби гьаб илбис гьекъезе жоги босун. Гьасда ккела жуго цинги жиги абадиялъул рокъове инайин гьечӀевила. Гъогъолде вуссине гьечӀеви. Гъогъолде вуссине вуго, диналъул вацал. Дуниялалъул рокъобго ГодекӀанги, годекӀаналда релълъараб жоги тезе кӀоларев чи, гъоб рухӀ бахъулеб мехалъги гъосул пикру гъобе буссунеб. Гъодинго гъоб тамахьо цӀалев чиясул тамахьоги гъолде буссине бугеб. Гъибат-бугьтан абулев чиясул гъибат-бугьтанги гъобе буссине бугеб. ГӀолохъабазул интернеталда регун ругел, доб интернеталде жанире доб рухӀ бахъулеб мехалъ дор руссине ругел, доб интернетги кколеб жоялъеги заманалда гӀадлу гьабичӀонани. Заманалда ккола, диналъул вацал, тезе, цинги нилъеего хӀинкъи ккаралъуб нилъеда доб тезе кӀола. Гуронани, нилъеца доб боссеги босун рехун толаро. Щайин абунани, доб буго нилъеда ругьунаб жо. Муъминчи щив, диналъул вацал? ХӀакъикъияв муъминчи вуго цохӀо жиндир гӀайбалъул хал гьабулев чи, чияр гӀайбаде вуссунарев чи вуго муъминчи. Нилъеда гьитӀинаб мунагьлъун ккола буго гьаб заманалда цеве ватарав чи каки. Хасго гьеб исламалда сверухъ вугев, машгид-мадрасалъул чи каки буго нилъее бигьаяб жо. Муъминчиясул сифат гьаб буго жиндирго гӀамалалде вуссунев чи. Жиндирго гӀамал. Жинца щиб дагь гьабуна. Диналъул вацазул гурос хал гьабулеб. Ищун талихӀ къарав чи, махлул. Махлул вуго, диналъул вацал, жинца диналъул вацалги бокьарав чиги гӀайбалдеги гӀунтӀизе гьавулев, живго вацӀцӀине лъугьунев чи. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеда лъазе ккола, хӀисаб-суал щивав чиясе жинде-жинде гьабизе буго. Жинцаго жиндего гьабе хӀисаб, жиндир доб ахираталда щибда букӀине бугодан. Цоги, диналъул вацал, нилъеца бицун тела, доб чияс гьадинаб гӀамалалдалъун, гьаниб цо хъваралъуб батараб жо буго, сундаса отказ абулаб гьеб жинца. Сундаса гъо чияс щиб нахъе рехула бугеб? Доб алжаналъуве арав чиясул гӀумру букӀуна 30 сон, 30 сон, ялъуни 33 сон. Дов ГӀиса аварагасул гӀадлан, гӀалайгьиссалам. Алжаналъуб арав чиясул, диналъул вацал, халалъи букӀуна 60 зирагӀ. ЗирагӀ буго, диналъул вацал, 84 сантиметра. ЗирагӀ буго гьатӀанасеб жо. 84 сантиметра. Дов Адам аварагасугӀанасеб къаркъала. Алжаналъуб вуго чиясул. Алжаналъуб, диналъул вацал, рохел даима буго. Гьениб рохел цӀикӀкӀуна букӀуна. Гьениб ургъел тӀаде бачӀунаро. Гьениб ракӀбакъвай тӀаде бачӀунаро. Саквай, къварилъи, кинаб бугонаниги зарал кколеб жо алжаналда жаниб чиясде тӀаде бачӀунаро. Доб алжаналда жаниб, досу доб къаркъала хисизе гьабула букӀуна, берцинлъиялъул рахъалъе щияб рузман къоялъ досу берцинлъи цӀикӀкӀине гьабула букӀуна. Долъие ахирги букӀунаро, щияб рузманалъ досу берцинлъи цӀикӀкӀуна-цӀикӀкӀуна букӀуна алжаналда жаниб. Доб алжаналда жанир ругел чагӀазе Аллагьасул разилъи щола, цинги доб Аллагьасухъ балагьиялъул лаззат щола дозие. Гьеб буго ищун доб алжаналъул чӀахӀиял нигӀматадасан бугеб жо доб алжаналъуб. Гьеб алжаналъуб букӀунев чиясул къаркъалалъул сифат буго, рас букӀунаро дозда тӀад. Дозул гьурмал цинги рацӀцӀадал рукӀуна. Дозул доб берада жаниб кухӀлу бахун букӀуна. Доб берцинлъиялъе бахунеб жо хадуб. Доб алжаналъул агьлу гӀодор кӀуна дол, жедер дол хъалабахъ, чӀахӀиял рукъзахъ, дол рукъзада гъоркьан ина рукӀуна дозие лъинал, гьацӀулги къварагӀараб жоялъулги. Доб алжаналда жанир иццал руго, Фирдавсалдасан чвахулелха. Доб кинабго жо буго Фирдавсалдасан чвахулеб жо. Кинабниги инсанасул пикруялда хъартӀараб жо, рекӀелъе бачӀараб жо, доб алжаналда жаниса чиясе щола. Доба буго кунеб жо, доба буго гьекъолеб жо. Дора руго батӀа-батӀал хӀайванал, дора руго батӀа-батӀал хӀанчӀи, кинабниги муъминчияс квинеги бегьулеб, рекӀунелда рекӀинеги бегьулеб, жинди къварагӀараб жоялъе хӀалтӀизе гьабулеб. Руччабазул сифатлъанани ТӀадегӀанав Аллагьас доба сифат гьабун буго дозе хӀурулгӀинзабилъун, якъут-маржан гӀадин сифат гьабун буго доб руччабазе доба, дозул берцинлъиги кутакаб буго доба, Аллагьас дозие кьураб доба. Дозие доба гӀолохъанлъи кьун букӀуна, берцинлъи цӀикӀкӀараб кьун букӀуна, нилъер бералда бихьунги бицунги бичӀчӀунареб дове арав чиясда гуронани. Хал гьабе, диналъул вацал, гьаб жо буго алжаналъул жо. Гьаб босе чиясе чан сон хутӀун бугеб, диналъул вацал? Гьалде гали лъезе чиясе чан сон хутӀун бугеб? Херлъун руго, диналъул вацал, гведекӀан хьихьун буго, 15 сон дида гьез бала бихьичӀоха гӀемерал чагӀаца, рокъор рахчун руго, рузман гӀанасеб жо сан гьабуларев чиясе гьаб жо кисан щолеб? ЖамагӀат какде рачӀайин, итлъайин абунани тӀадвелъанхъулев чи, сан гьаризе бачӀунарев чиясе гьаб даража кисан щолеб, диналъул вацал? Гьаб даража щолаб гьечӀо, диналъул вацал, гьалдаса отказ абула буго. Аллагьас кьун буго гьаб босейилаги абун. Нилъее буго инструкция кьун, ккун буго нилъеда цебе инструкция, гьалда рекъон хӀалтӀарав чиясе гьаб бугилан абун. КигӀан бечедал ратананиги, диналъул вацал, кигӀан чӀухӀарал ратананиги, кинав кутакав чи ватананиги, 45 ворчӀаралдаса чиясул уже гӀумру нахъаса нахъе ун лъун букӀуна уже. Гьелъ гӀамал гьабизе ккола. 40 сон барасул гуро нилъ бицунар ругел. Нилъ руго 50-70 сон бан рокъор рахчун чӀун ругел гӀадамазул бицуна. Хал гьабе, диналъул вацал, гьитӀинаб мунагьалде, гьабиялде тӀаде, лъикӀлъи гьабизе кколарилаги абун чӀарал чагӀазда нилъеца щиб гьабилеб? Гьалда ургъизе ккола, диналъул вацал, нилъ. Нилъеца отказ абулеб жо гьитӀинаб жо гуро, диналъул вацал. Нилъеца отказ абулеб жо гьагъаб жо буго. Гьагъаб нилъее хӀанчи бицараб алжаналъул сифат. Цинги хвараб мехалъ сахазе бокьула, гьав чи вали-шайх вукӀанила, кутакав чи вукӀанила. ВукӀунаро. Гьагъас гьабураб жо букӀинеб буго гьагъасе, диналъул вацал. Гьелъ гьаб рузманги, жамагӀат какги, диналъул вацал, гьелда релълъун нилъеца росо сверун, росо къотӀун гьарула ругел гӀисиналила нилъеда ккараб мунагьалги, гьагъал жаласац нилъ кӀалагъоркье чӀвазе руго цо къоялъ. Щияв чи цо-цо ккун чӀванги, сахал цадахъ чӀванги, гьагъаб гьабуравги, гьагъалда тӀад рекъаравги гьелъ кӀалагъоркье чӀвачӀван толаро. Гьелъ, диналъул вацал, щияв чиясул жиндир хоб буго. Щияв чиясдаса рухӀ бахъизе буго, щияв чиясул доб алжан-жужахӀалъуве инелде хӀисабалда чӀезе гьавизе вуго, сираталъул кьолдаса вилълъанхъизе вуго. Жинца цадахъ щиб баччизе бугеб, жинца сундуе жаваб кьезе бугеб, жинцаго анализ гьабе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьейги, хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьизе, мекъаб жо мекъаблъунги бихьизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.